Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады ӕмӕ методикӕйы факультеты фӕлгӕтты йӕ куыст райдыдта ирон адӕмы генион фырт Къостайы номыл къорд «Дзурӕм иронау», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты факультеты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон нымӕцы деканы хӕдивӕг Зӕгъойты Зӕлинӕ, ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Серго, райдиан ахуырады ӕмӕ методикӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Ӕлборты Мӕдинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы къорд советон дуджы дӕр кӕй уӕвынад кодта уӕды Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты. Уыди-ма кӕддӕр советон дуджы дӕр ахӕм литературон къордӕн йӕ ном Къоста хуынди. Фӕлӕ абон сӕйраджыдӕр хъуамӕ мах мӕнӕ ацы хъуыддагмӕ рахизын кӕнӕм. Ацы мадзал арӕзт у сӕйраджыдӕр нӕ фӕсивӕд цӕмӕй иронау дзурой. Цалынмӕ фӕстаг ирон лӕг уӕдмӕ цӕрдзӕни, сусӕггаг нӕу ӕвзаг бонӕй-бонмӕ мӕгуырмӕ кӕй цӕуы. Мӕ мӕгуыр уӕвӕн цӕуы. Ӕмӕ нӕхи нӕ тыхсын кӕнӕм, не вӕрӕнтӕм бавналыныл, мӕ не цӕг дзырдтӕй пайда пайда кӕнынмӕ нӕ тырны. Алы наци домӕн дӕр у, цӕмӕй алчидӕр йе взаг зона. Хаст ӕрцыд фӕндон, цӕмӕй ацы клубыл, йе та къордыл ӕвӕрд ӕрцӕуа дыууӕ номы. Сӕ иу клуб Къоста, иннӕ та, йӕ сӕйраг нысаниуӕг чи хӕсса, уый «Дзурӕм иронау». Ирон кафедрӕтӕ хӕлцы фӕдыл рахастой, цӕмӕй бакӕнӕм клуб ахӕм нысаниуӕгимӕ «Дзурӕм иронау». Клубы куысты хайад райстой канд ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады ӕмӕ методикӕйы факультеты студенттӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ факультеты студенттӕ дӕр. Къоста ӕппӕт ирон адӕмы у. Ӕгӕрыстӕмӕй ма йӕ ӕндӕр адӕмы хӕттытӕ дӕр сӕхи хонынц. Банысан кодта раныхасы клубы къухдариуӕггӕнӕг ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы гӕс профессор Плиты Гацыр. Уый ӕрдзырдта клубы нысаниуӕгыл, йе нӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл. Акӕсут-ма, Къостайӕ цӕрӕнбонты иронау никуы ахуыр кодта. Макан литературон фарсытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕвзаджы фарсытыл дӕр куыста. Кӕддӕрты фарстой ныхасы хӕйттӕ иу вазыгджындӕр кӕцы у? Мивдисӕг. Мӕ Къостайӕн дыууӕ статьяйы мивдисӕг ныффыста. Мах дӕм ӕви иронау никуы, никуы ахуыр кодта ӕмӕ уыйбӕрц афтӕ, стӕй цӕргӕ дӕр цы фӕкодта. 47 азы фӕцарди мӕ 47 азы ӕппӕт дӕр зонай. Къоста, ӕвӕццӕгӕн, иунӕг ирон дзырд дӕр нӕ зонгӕ нӕ уыди, уый та бӕрӕг у, йӕ учеб Гуырцубӕй куы кӕсат, сӕ Гуырцуба уырыссаг фыст ӕрцыди. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ иннӕ дзырдуатон сконды цы нӕ дзырд Хетӕгӕй райдайы. Мӕ кӕзӕне хъӕуы ныр сымах ӕмбарут мӕ сӕ цӕмӕй зонат, Мамсырат Темырболатӕй райдайгӕ, уый тыххӕй мӕн ацы клуб ацы хъуыддаджы ӕххуыс ӕххуыс кӕндзӕни. Йӕ хъуыдытӕ мадзалы фӕдыл загъта ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Серго. Абоны бон ирон адӕймаг кӕмфӕнды ма ахуыр кӕна фӕсарӕйнаг факультеты ӕви психологийы факультеты, уӕддӕр йӕ уды арф ӕвӕрд хъуамӕ уа национ идея. Ӕмӕ национ идея уды арф ӕвӕрд нӕ уыдзӕнис, мадӕлон ӕвзагыл ӕмбынӕг куы нӕ ахуыр кӕнай, уӕд. Уымӕн йӕ аххосӕгтӕ бирӕ уыдысты, бирӕ сты, ӕмӕ уӕхӕдӕг куыд загътат, афтӕмӕй йӕ, ӕвӕццӕгӕн, Дырысдӕрӕй ахуыр кӕнын райдайдзыстӕм студентты хсӕн. Уый тыххӕй ма студент у нацийӕн йӕ фидӕны фӕлтӕр, йӕ сомбоны ныфс ӕмӕ студент лӕмӕгъ куы рацӕуа, уӕд адӕмы цард дӕр вӕййы фӕстӕдӕр ӕмӕ уа бӕрӕг ӕнтыстытимӕ нӕ вӕййы. Цӕмӕй дӕхи нацийы ӕххӕст минӕварыл банымайай, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуамӕ уа дӕ уды национ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ууыл ахицӕн клубы баконды фыццаг бон. Йӕ дыккаг бон, ома къорды куысты фыццаг рабадты, ныхас цыд хӕдзарон мигӕнӕнтыл. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзау фӕсивӕд. Хӕдзарон мигӕнӕнтӕ алкӕмӕн дӕр уыди, мадзал кӕмӕн дӕр ис йӕхи нӕмттӕ алы нацийӕн дӕр. Ныр нӕм вилкъа нӕ уыди, йӕ нӕдӕр ӕвзӕрстой, нӕдӕр дзы пайда кодтой. Нӕ гордӕй абон баивтам тъасдийӕ. Цымыхсӕн дӕр афтӕ хонӕм ма, хӕссаг йеддӕм кӕм вӕййы, ӕви нӕ. Фыдызгъӕл истой, сӕрмагонд тӕбӕгъ уыдис, дыууӕ хъусы уыди, тӕбӕгъ уыди, уый та хуынди сивыр, агайы, фыдисӕй. Фыдызгъӕл хистӕр сӕ истой сӕйраджыдӕр сидзӕрмӕ. Фӕлӕ хъӕуы хӕдзарон уавӕрты, нарӕгдӕрты, куывды чындзӕхсӕвты кой нӕ кӕнын ӕмӕ уым сидзӕр гыццыл у. Йе ныр къустӕ абон сӕ рахизын кодтам иу дӕр тарелкӕтӕ. Ӕркӕс-ма, куыд диссаг у. Мӕнӕ ацы хӕхтӕй фалӕмӕ бӕлас нӕй. Тырсыгом нӕ хъӕртынтӕстӕ уыдысты. Захъхъа цалдтӕ уыдысты, Нары кӕмттӕ цалдтӕ уыдысты, Зӕрӕмӕджы кӕмттӕ цалдтӕ уыдысты. Иу бӕлас мигӕнӕнтӕ ӕлхӕдтой ӕмӕ хастой Цъалагоммӕ. Алчи не рӕхст. Ирнӕм иу хъӕуы тыхсывӕрцыд сарӕзтой. Иу диссаг уыдысты Згъуыбиры саулохтӕ, Хӕныкъатӕ. Йе мах мӕгуыр йӕ никӕй зыдтон, хъӕдын дзаумӕттӕ аразынмӕ тынг чи рӕхстис, ахӕм. Агӕй тӕбӕгъ къустӕм хӕринаг кӕм ӕвгӕдтой ӕви хуынди къози. Тыхтахсӕн къустӕ ӕндӕр уыдысты. Йе тъӕпӕнӕгӕй егъаудӕр чи уа, уыцы мигӕнӕн хуынди гарз. Уыдонӕй иу пайда кодтой хӕндыгӕн. Дарддӕр гӕрзтӕ дардтой арахъхъагӕн донхӕссӕн. Чи зоны, Къостайы ныв хъуыды кӕнут йӕ томты. Вирусы дӕтты хъуыддаг афтӕ уыди, фӕлыгъдысты разуатӕ ызфедтой Згъуыбиркеты, Достӕуы басти бӕззын цыдӕр, Мӕ мигӕнӕн хауын сур кӕны мӕ иннӕ диахсытӕ баст. Достӕмӕ баст кӕны мӕ диахсытӕ. Мӕ ныццыдтӕмӕ ӕргуыбыр кодтай мӕ донмӕ, Бадардтай бирӕ хатт-иу сӕрбайы фӕлӕ зымӕг бӕрзӕйдӕр ацыди. Райхалӕн нӕ иу хъуамӕ афтӕмӕй схӕссай, цӕды хӕдзар бахус кӕндзысты, куыд ӕй райсын кӕнон. Уый фӕлӕ ӕппӕт мигӕнӕнтӕ кӕм уыди, ӕмӕ ирон адӕм царв цагътой фӕззӕджы, сентябрь-октябры. Уӕдмӕ мигӕнӕнӕй пайда кодтой дон хӕссынӕн. Уымӕ гӕсгӕ мигӕнӕн хуынди царвцӕгъдӕн дӕр ӕмӕ дон хӕссӕн. Мах цӕмӕн сӕ нӕмттӕ зонӕм, йеддӕмӕ сӕ царды кӕрӕдзийӕ пайда кодтой, царвцӕгъдӕн дӕр кодтой. Йӕ дзыхыл баст уыдис уӕрыкк цармӕй. Сӕгъдзарм дӕр фестад, хуыдтой йӕ ссера. Мӕнӕ кӕрӕдзийӕ кодтой, алчи йӕ йед кӕмӕ Тынг ахсджиаг темӕ уыди. Ӕвзӕрст ӕвӕццӕгӕн нӕ хъуаджы не рцыди фыццаг хъӕуыл, цӕмӕй дзурӕм хъӕуӕй. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ уыдон зонын нӕмӕнг хъуыддаг у. Мах нӕ куысты ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлӕм алыгъуызон терминтимӕ, кӕцытӕ нӕхицӕн дӕр вӕййынц зын ӕмбарӕн, нӕ кӕм дзырдотӕй спайда кӕнӕм, кӕм хистӕрты бафӕрсӕм нӕхицӕй хистӕрты. Ӕмӕ ахӕм клубы сӕргълӕууӕг Гоцор Гаврилы фырт кӕй у, уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирондзинадмӕ, ирон хъуыддаг нӕдӕр ахӕм ныхас и, нӕдӕр ӕгъдау, нӕдӕр ницы хъуыддаг, кӕцы уымӕй мах ма бафӕрсӕм, ма спайда кӕнӕм йӕ зонындзинадӕй. Дзурӕм иронау радон рабадты темӕйӕн. Иумӕйаг хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрст ӕрцыд ирон адӕмон медицинӕ.